БӀаьстенан экаме зӀаьнарш ламан хин тӀехула лаций лайна кховрах тира йоккхучу хенахь, басешкахь кӀайдаргаш йисина хаало чиллин бутт лоьцуш. Хьуьнхахь цхьа башха хьоне хӀаваъ даьржа, иза лаьмнийн садеӀар ду, латта дилха этӀош, секха Ӏодамаш санна хьалагӀеттачу хьонкийн хелагаш даржош. Нохчаша даима сатуьйсу мур бу иза. Ӏаьнан хено гӀад кхачийначохь дуьххьарлера соьналло бӀаьрг белийна ца Ӏаш, могушаллин пайдалла а йохьуш. Ӏуьйре гихосканаш юхке, карахь-марахь каг тухуш оьций, даккхийчу хих буьйлуш, дӀахьала эхбуьйлу ламарой. Зударий, божарий, бераш, хьалхий, тӀаьхьий, тача юьллуш, лайлахула хьаланехьийна шеш. Ӏуьйренан дахкарлахь басеш сама довлале. Цара юьхьар йиллина Ӏалашо попа а, пхьона а диттийн ӀиндагӀехь йист йоцу баьццара куза тесина хьонка бу. Цуьнан баккхар леррина хила дезаш ду, ораме доь а ца кхачош. Мачин коьрте бухахь а юьтуш, гӀад хадош. Хьонка баккхаран Ӏилма тахана а довза дезаш ду, и аьлла, шуьйта лаьмнашка хьаладахара тхо Мухтаров Сулайман хьалха а волуш. Наха дийцарехь а доцуш, жималш дуьйна цу балхана охӀла ву иза. Цу агӀонехь туьйсийна боцчарна хаар хир аьлла, хабаре ваьккхира оха меттигера вахархо. Со жима волуш дуьйна хьа, сезонехь хьонка дуьххьара хьабаьллачехь дуьйна, иза дӀабаллалц баккха а боккхуш, цунах рицкъа а доккхуш. Дарбаний, беркатий а хӀума ю-кх и хьонка. И хьонкийн мачаш ахьа а охьий, тхан нанас баккхийчара а дора иза. Оцунах вай жижигалле дича, кӀоберам баш цунах. Яра тахана а хьонка боккхуш дуккха а нах бу вай, хьалха санна дукха бецехь а. ТӀаккха хьонка боккхучаьрга а цхьа дехар дара вай, мусарах йолу хӀума Ӏа ца кхийссар. ЧӀогӀа новкъа хила вай, яра мохк вай мохк бу, вай мохк цӀена хила беза. ТӀаккха и хи чу хила пластиковый шишанаш, и цхьа доширак коробкаш, уьш яхкалуш хӀумаш ма яц и, уьш Ӏакхийсса. Цхьа яхкалуш, телхаш йолу хӀума ма Ӏакхуьйсучу хӀума децара. Иштта оцу хьалаваьллачу оцу хьуьнчу ерриге а мусар дукха хила тхайга яхкалуш ерг дӀа ма йоккху оха, делахь а. Наха массара а цу хӀуманна семо йича дика дара. Юха и хьонка баккхара, тахана ахь меттиг хьан цӀа йичи, и хьонка боккхуш, цӀенна цхьа а хал ца дича баккха мегаш дац, хӀу таса бита безаш бу хьонка. Цига шен кучкаш йолу меттиг ю, хьа а йоккхуш, хьо дӀавахчи, хьуна хьонка алсам а хила, тӀаккха хӀу таса буха а бисса хьонка. Цхьаволчо иза берриге хьабаккха беза моьттуш, ша цӀенна меттиг хьан цӀа а доьдай цунна. ТӀаккха Делан къинхетамца хӀинца хьонка вайн чӀогӀа баржа а баьржина, ламанца хьал къаьсттина. Хьалха лам хьалха боккхуш хила болу хьонка хӀинца лам тӀера боккхуш бу. Дуьххье хьал тӀе валла аьлча санна, оццул баьржина дӀабахана. Доккха беркат ду кхера Дала. Яра беркат латтадойла-кх массарна а, мискачу нахана а. Атта боккхуш бац яра, бакъдерг дийцича. Хала хӀума а ду. Ламаз хаа яхийтча ца бичехь, хьанал болх бу. Цхьаболчара чӀогӀа ламазан ледарло йо, укх тӀера хьанал болх бу боху. Кхушаллера Ӏа цхьа а тайпа вайна дагахь балан буьтур болуш ца деа. Латта Ӏабош лайш тийси, ламанца хӀета а гӀура хӀоьттина, салаш хоьхку. Баккхийчара олура, Ӏаьнах ло шортта хилчи, ялта хьекъа олий. Стохка хилча йокъано, къорно а човхийна юьртан бахархой ладоьгӀна а Ӏаш бу, хиллачо кхерабина. Шарахь хьегнарг доьза дайча дог духу, и аьлла, Дала мукъалахь, хӀара шо хьекъар ду аьлла, сатийсамехь дуьту вай. ГӀорийна йолчу хенахь хьонка баккхар дика дац, хьонка хьабоккхуш лаьттачех гӀора бо. ТӀаккха хьан хьаькхна, хьан цӀа йина йолу меттиг а цигара хьонка гӀора а бой, хьала ца болу. Цхьаболчара хӀун до, хенал хьалха хьонка и меттигаш хьан цӀа а йой, цхьа кӀезиг хӀумаш хила цига, мах лекхар бу бохуш. И хӀума леладо цара тӀаккха. Цига цо Масалан, гӀорийна, латта гӀорийна ду или, муьлха хан ю цуьнан баккха беза, я муьлха бутт бу цуьнан дика хьалабаьлла аьлла хеташ берг? Чиллин бутт буй? Хьонкам, иштта цуьнан вайна хилла йолу погоде хьаьжжина, иштта аьлча дукха хила аса хьонка. Доккха ло диллича сихо хьалабовлу хьонка. Шен ло бухе йовха а йолуш ю, цунах хи а хила цунна, хи дӀахуда а худаш шен удобрени хиларх цунна. Иштта хьалабовлу, погоде хьаьжжина хиларх. ТӀаккха гӀур йолчу хенахь, гӀорийна йолчу хенахь хьонка хьала ца болу. Лаьтта иза цхьана метте. ТӀаккха иза баккха а ца ло иза даже. Гой хьуна иза, дӀатоьхча гӀур йолчу метте хьа ца йолу. Лаьтта хьаяьлча а хьонка боха а баш иштта цхьа. Кегар хилла-кх цунах. Хьуьнан асанца тхо дохкуш дайчий дикка адам тӀегӀоргделира тхуна, къаьстина кегийрхой. Экамечу дахаро хьистинчу тӀегӀана евзий техьа хьонка баккхаран хало? Ши куьг дӀахьош, когаш тӀадош, гора хӀиттина лайлахула баьццара деши лехьош лелла буй уьш? ХӀораммо а хаттар ша-шена деркъ, амма тхоьца волу Ахьмад юхавала дагахь вац. Партар боларца урс лаьттах а оьгӀийча, кеса эцна воьду иза, ур-атталла кегийра хелкаш ца дуьтуш. Хьава, кус? Хьава? ХӀаъ. Ахьмад, хьан боккхий ахь? ХӀорам ца боккхуш. Аш там ял мовса. А, уй? Вот. Ахьмад баьхкина, Ахьмад, хьан? Цхьалша. Хьайн дара дуьхьал баьхкина цу хенахь. ХӀинца сахьтехь мел цхьа гали боккхур бара. Дикка хилча, дикка хилча сига. Амма самукъадолу хьонка боккхуш. ХӀокхо дукха кегий хелкаш ду. ХӀинца и мача чохь йита еза, ца еза бохучун цхьа а хьесап дуй, Куца? Орам дуй? ХӀаъ. А орам хадийча, хьан юха ца болу, а орам ца хадуш, и мача хьан хадийча, тӀаккха иза заново хьан болу. Иштта бахкуш. Иштта бахкуш. Чуьтта сохьташ. Хууш хилла Ахьмад. ЧӀогӀа самукъане ду. Ду. Маса кийра боху? Цхьа ткъа. Царна ур ма ца била. Хаар ма лойла олуш, цхьа хӀума дара-кх вай баккхийчийн. И аьлла, ца хуучара хьонка бух баккхале, Сулимане говзалла хьехийтара оха. Массо а хӀуманна ма-хиллара, хӀокху агӀонна а ма ю шен бакъо. Къомах хадалур доцу даар хила бисна хьонка вай эсехь. И бисийта вай хьовса деза хьуьнан бакъонашна, муьтӀахь а хуьлуш и баккха. ХӀара хьонка боккхуш шен кхуьнан бакъо муха ю аьлчи, и цхьацца долуш ду, хӀара хаьллаш ду, ерш дитта деза, хӀу таса, шиъ, кхоъ а иштта яккхий кучкаш йолуш хила. Иза иштта хьабаккха беза, иштта и урс тухуш цӀа а баш. Иштта. ТӀаккха дукха орамаш тӀе а ца дитча, юха мачаш дукха кӀезга а ца йитча, иштта хьан кер берза болх буй бан волавелча. И цхьацца болу хьонкаш, цхьацца хаьлгаш дуй, уьш дитта деза, цӀенна дӀабеккхича хӀу таса ца буьсу аса. Бухара орам царна баьржаш бу-кх буй? Орам царна баьржаш бу, яра хьонка буй, боккха хиллачул тӀаьхьа патарш довла-кх цу тӀе. Цул тӀаьхьа Ӏаьрчаш олуш цхьа хӀума йолу цига. Цхьа зезаг долу. Оцу зезаг тӀера, иза зезаг дакъа ма-деллехь, хӀуш Ӏалега-кх цунна. Уьш ду, уьш махо дӀакхийса, хӀуш дуй, мох ма-баьлла, махо дӀасакхийса, иштта баьржаш дӀабоьдуш бу хьонка, хӀаъ. Иштта хьалаболуш бу иза. И хьонкий хӀу олуш, иза даккха а доккхуш цхьаболчара. Иштта хӀума а хилар. Ӏаьрчех хӀумма дорий баккхийчара? Ӏаьрчеш юург-кх. ЧӀогӀа юккъера хьонка ца бууш, Ӏаьрчеш юуш болу нах хила цхьаберш иштта Ӏаьрчеш езара шайна олий. Яра юьзан галанашаш цу тӀе а тухура цара зударша. Иза заза, цуьнан гӀад, Ӏаьрчи, ур-атталла цуьнан гӀа вай даарех лелош ду. Дера ду, гӀа, дукхах болчара гӀа ма ду цига дууш хӀинца. ХӀинца чӀогӀа даьржина ду аса хьонка хӀинца, гӀа хьаладаьллачу хенахь. Хьонка ца беза шайна олу, гӀа деза шайна олу. Цхьацца юургаш кеччу-кх цара. ТӀаккха кхечу махкахь цигахь, хӀинца вай санна хьонка боккхуш бац олу, гӀа дуу боху цара, салаташ тӀе тухуш иштта. Хьонкий гӀа. Ламанца Ӏе Ӏеминчунна цамгаран хьо атта ца кхета. Хаттар кхоллур ду-кх, хӀун бахьана ду цуьнан аьлла. Хьонка, чӀимаш, кӀалхьад, Ӏаьа, димберг, кӀайдаргаш, латто схьа мелла ораматаш кхачане йоьлуш яра. Цара цӀийцӀандо, вокане шело дӀайоккху, айпе волчера гӀорала верзаво. Хьонкан кӀолле дилличи, да-нана а боьха хилча, кӀо ца хилча болий ша аьлла олий, кицдаладора-кх вайн баккхийчара. Аренца дӀасабаьржинчу нохчашна шайна тӀаьхьатийсийта дера болийна иза-м. Цигарчу Ӏедална цара иза мацалла бу а моьттуш, орцанна а кхуьуш. Хьалха къечу нехан даар хиллехь а, хӀинца эвлара таро йолу стаг чуьра йогӀучу хьонке хьожийца къаьста олий, забарна дустар а кхоьллина халкъо. ХӀинца чотехь дац, хьонка санна йорах ю бохург. Цхьана хенахь борах хилла хир бу иза, цкъачунна кисанна кай етташ хаало. ХӀетте а жижиг ца даа, нохчаша шайн кхачанех дӀакъастош бац иза. Цхьа шатайпа толам хета-кх иза вайна, чиллехь вешан чекхдовладелла бохучу маьӀанца. Хьонка буй? ХӀаъ. Орам бух бита беза. ХӀаъ. Иштта орам буха битча, хьан баьккхича юхашара хьалаболу. Цуьнан бухь болу орам баьжа-баьжжи? ХӀаъ. ТӀаккха яра хьа а ца боккхуш биснарг буй? ХӀаъ. Оцунах кхин цу тӀе зезаг а долий, юха цунах хӀуш хуьлу, Ӏаршиш олу цара. И хӀуш охьалелча кучка йолу тӀаккха цу хӀушех. ХӀинца оккхаза гой? Яра. ХӀуш охьадоьжна баьлларг бу иза. Жимнаг, хӀа, жимнаг. Иштта. И кучкаме дуккха а хӀуш охьалега, цига кучканаш хьалайолу. Ю, дӀабе вай шима, дӀабе. Хьазам ша дӀалетон. Лети? ХӀаъ. Оцу юкъе хилча. ХӀокхунах дарба, молха хуьлурий хӀинца? Вайн цхьацца цамгарш ю-кх вайн. Со жима йолчу хенахь, со ишколе деша йолаеллачхьана дуьйна хьонка боккхуш ю со. Тхо цомгуш хилчи, хӀуъу хилчи, хьонкех, хьонки мачех дарба а дора. Яа хӀума а хуьлура, дарбане а хуьлура. ТӀаккха цуьнан цхьа хӀума дӀакхуьуш ма яц, мачи цхьаьна юуш. Мачи ахьа а охьий, тӀе туьха а эдай дӀахӀоттайора. ТӀаккха хьуна даже эхкан хьайна талха а ца телхара, жижиггале дича, сразу и мачи берам бича. Саьмсекх ца юуш, иштта хуьлура, дарбане а хуьлура. Иштта тӀом болчу хенахь хӀумма тӀеян йиш йоцуш, бежанчаш болуш кхуза Ӏачу хенахь. Я хьонка а боккхуш. Кеманаш хьадогӀучун иштта дечиг юкъе охьалегаш, и хьонка а боккхуш. Оцу хьонкех юха ахьар, дама а хӀума долуш дара, окху хьонкех пхьор деш. Дуккха нах кхаба а кхобуш, Ӏийна-кх тхо кхуза. Беркате хӀума ю, хьанал рицкъ а ду. Хьабаккха хала белахь бац? Хала белахь, хӀинца-м хала бац, хьалха чӀогӀа хала дара. ХӀинца кхуза хьонка бан ма бацара хьалха. 8 километр, 9 километр гӀаш дӀа а доьлхий, я са ирзи олуш меттиг яра, хӀаъ, борзахой лам тӀе а довла дезара тхан. Цигара хьа а боккхий, иза ги а тухий, гӀаш цӀа догӀура тхан. ГӀаш говш и хӀумаш хила ца хуьлу? Йолчун говр яра, ну, говр лела ца йора. ТӀаккха иза баьккхича дӀабахьа проблема хилар, гусеничный трактор чу а йисси, иза дӀабахьа новкъа а буьсси, хийла гӀора а бора. ХӀинца-м некъаш ду, долу дерг ду, хьонка а дӀабаьржина. Цу хенахь хала дара, ну, цунах рицкъ а оьцуш Ӏийна-кх тхо. Дела Ӏийна-кх. И юкъ ма бер мел чӀогӀа безалой, безалой? Безало иза. Витамин ма ю цуьнца, масийтта тайпана иза биъча аппетит хьалайолу, мел цомгуш волчунна яа хӀума а езало, цунах дарба а долу. Дарбане хӀума ю-кх яра, нитта, и бецаш, вукху лам чуьра хӀумаш. Массо хӀума а дарбане ю-кх. Юьзангалнаш ю, кхорзий бу. Цхьацца болчара тӀе шура а тухуш, цхьа башха кечбо иза, оха тхайн лам чу. Даьттан царна кхарза а кхорзий, иштта буара. Пирожокаш ю. Киккира каг а байца, кӀезиг кхарза а кхорзий, чу а бина пирожокаш ю. Дуккха хӀума дан йиш ю. Цхьа жимма хьайна лаахь кхарза а кхерзина, ахь баа кеч ма барий, шен оцу сокка царна дӀакъовла а йиш ю, хьайна лаахь хи чу парит а бина. Жим кӀадбалита. Туьха хӀума а ца тосуш дӀакъовла. БӀаьсте яьлча, эхкан хенахь хьа а баьстина, ахь хьайн иза кхарза а кхорзуш, по вкусу тух тӀе туси, хӀинца ахь хьабаьккхича санна, свежий хуьлу иза, без соли ахь чу билча. Латта а лаьтта иза. Масийтта тайпана кечбича, эхкано баа хуьлу иза. Ӏан хенахь кхунах бухкучо ахча а доккху, буучо баа бу, пайда оьцу кхунах. Марьям, хӀинца дийно сарралц ахь къахьегча, маса кийла баккхур бара хӀокхахь? ХӀинца кхузахь баккхур бац, ханнашкахь. Уггар дукха баьккхинарг мел хир бу? Ас уггар дукха боккхуш, хьалха боккхучу хенахь 40-50 килограмм яьккхина дийнахь. Дийнахь? Далла яьккхина, хӀинца иштта гена дӀаяха ди дац, возраст яц делахь, хьонка болчу тӀекхаьчча. Галита Ӏийна хьалам дузар дара ас. ХӀинца гуттар иштта охьатаьӀна яьлча, давление хӀума а хуьлу хьуна? Ца хуьлу. Аллаху акбар. ОхьатаьӀна яьлча, настарш тӀе охьахиъча, новкъа ца хуьлу суна иза. Сан вес яц цундела. Иштта гӀуллакх ду. ХӀора шарахь аьлча санна, цхьацца сингаттамаш хеза, хьонке ваханчохь тилавелла олий. Илахь орцан берриге а бахархой, Ӏедалан белхалой, таллархой йоккха Ӏалхожа гӀотта вайнарг каро. Сулаймана буьйцу хьуьнан кхерамазаллин ардам, уггаре а коьртаниг воха ца магар. Хин боларца охьаэхар. Шеца цӀе лато а, экханна дуьхьал а дахкарлахь гӀовгӀа ян ерг хилийтар. Ткъа иштта буьйсанна некъ гайта сегарг а хила езар. Стаг хьонке эхаш болу нах а, лахенцара хьалаэхаш болу нах а меттигаш ца йойзу кхузара. ТӀаккха цара уггар хьалха цара ларо дезаш дерг хӀун ду? Саг тилало атта. ХӀинца лаьмнаш долу агӀо, хӀинца лам а ларо беза, цо Ӏадоьдуш долу хи а ларо деза. ТӀаккха ша нагахь санна тилавелчи, хица хьалаваха мегаш дац, хица Ӏоваха веза хи чу. Хи чухула Ӏовахчи юьрта ца кхочуш виск вац иза. ТӀаккха тилавеллачо иштта хи а, лам а, ориентир олу-кх вай, хила еза цунна. ТӀаккха вай дуккха а тилабелла а, белла а нах бу-кх вай, Дала гечдойла беллачарна а. ТӀаккха и хӀуманаш Ӏиттаделла вайна. Цундела оцу нахана хаа дезаш дерг иштта и хӀума дара, иза а дара нахе ала. Дукха генавала мегаш дац нахана, хӀунда аьлча цхьана хьонке дӀабахана хилчи, нах шена хьагуг болчу агӀор генаваьлча, кхин дукха гена дӀаваха мегаш дац. Иштта а тилало цхьаверг. Меттиг ца йовзуш верг, йовзуш верг-м, цунна-м бен дац, миччахь вахчи цунна меттиг йовза ма йовзий. Тахана суна яа агӀонаш йовзу, суна ерг еш. Со цкъа а тила ца велла, тилавала йиш яц. ТӀаккха уггар хьалха дагадогӀуш дерг иза ду-кх, и ламмий, и хий, иза хайчехьана цунна, оцу хица Ӏоваха везарий тилавелча. Экха вай цкъа а вай дайша, дедайша дийцича, я борз, я ча тӀекхетта цо саг вийна олуш хазна дац вайна. Делахь хӀинца окху тӀаьхьарчу хенахь цхьа оцу Россия агӀорара хьаяьккхина, делахь цхьа черчи ю боху, чӀогӀа кхераме. ТӀаккха уьш царах ларвала иштта цхьа взрыв-пакет олу цунах кхуссуш йолу, иза хилла иштта цхьа гӀовгӀа ян хӀума юй, иза хила еза хьунах воьдучуьнга. ЦӀе лато сирник хӀума а хила еза. ТӀаккха хӀунца вайна дуккха а удобстваш ю, фонарик а хила еза. Масане Ӏаьржъелла виссехь а, дӀасага а шена. Тахана болу аьтто а бу-кх вай, массо а агӀор тахана аьттонаш бу-кх вай. Цундела шен кечам чӀогӀа бан беза хьонке воьдучо, гена дӀавоьдуш велахь. Дерриге Ӏилма схьаэцна олийла дац, амма гӀехь долчунна тӀаьхьакхиий тхо. Бухучу кхара санна йорта эцна ца дахделли тхо, делахь цхьа тема деш даьхке яхьане дагне бохуш. Хьуьн ламаст лара дезаш карди. Церан шайн бакъо ю, тийналла а, цӀоналла а хам бар кховдо дезаш. И хууш баш чӀогӀа гӀар ца ян гӀерташ, тхаьш яьхьина Ӏалашо чекхъяьккхина, юхадирзи тхо. Жимма бӀаьстенга а ластитан, гӀа-патар делдалита юьзина галнаш я, уьш лахьо юхадогӀур ду аьлла. ХӀокху баш ниӀмато дог тохе динчу тхуна шортта хьонка хьекъар хьехале кхарна. Ткъа кхара тхуна дуьхьала доьза бу ха ца боккхуш баккхар дихи. И ший лаам кхочушбан хьовсур ду-кх вай.